prstenja nema. Joj. Ma šta, nema đava, sve odnija. Jedan je bruder, evo ga. Ako kaže da nema prstena, Jure, nemoj se uopće igrati s tim stvarima. Ovim prstenom te vjenčavam. Ovim prstenom te vjenčavam. Dragi Jure i Spomenka, proglašavam vas mužem i ženom. Sada se možete poljubiti. Moga bi ja šta go pričepiti. Ajoj, gospodine. Ma nemoj, gospodine. Vidi, nisam nikad bija na boljem vjenčanju. A ti? Nije. Nije ti. Moj je život darma, ali je život